Lamka Kuki. Ai thei na le ben di. Casio Yamaha Lamka a ding kave uve. Price ja sa ve. Aki chu kate 61 um nong le pi i jong atam vang a i jong i lu chun tu. Ya la kum ding na. Na ti ho bo suma na na. Chi a jin ahi vangin area hi avai lang sao jep mi. Nia vang nia ve na. Mo smart bo ve. Siap na. Tabi group song kan sa lagi bo ale. Nang gigin nang group song katun jil ha bo. Acha, tua cha gin dan khat chom be kha ye. Transpose ho jong, ai cha, ai chi jong va. Kami jin la te mo, nang kai pu. Adian chu na ngat jen chu ka sa chu. Ke ba chu la ngat chu. Apha nai chu. Aneo dan hi na. Sao jap thi hi. Kusu lu ma. Ani dia chu ba thi chu na le. Setting um ji chu. Nan chu ita hi me si kia um sa thei na. Ama le kidang a um sa. La guitar bang he tu jam su tu ngai la chu na. No, thu thu. khat chu chi hin, tyre khat in kilham ding. Agin na la cha nei na. Ya cha nei. Beating khat pe chu. Chua kipen ho chu sam lo kya. Old test bo chu ta yo. Sa lo ma ko mo mo cho ma. Kha sha ho kan jal da. Aya chu le yo. Ha? Aya chu le yo. Ke ne. Lamka Jesu i dia Yamaha kimu lou jeh in Mizoram a kipat in hung vai lhung tai. Hiche hi Lamka houbung a ding ahi pe. Price hi 26K. Agin jong ngaisel in achoh ding e. Suhsel e. Thang thim u ve. A cover le hi chi hi. Smart pen ang kichun hi. Country phe ai, country phe. Country phe. Tua hi Houneo pan S Zalian che walai ta hi. Vetlhahna akichai tai.